Waguda asingire empaka ezi arikusinga Collins Zagaba owa Ntare n'ekicweka ky'akabonero bwanyima y'okusinga emizaano mukaaga kandi akagwa kikazi omuzaano gumwe nikwo kutunga obubonero mukaaga n'ekicweka. Ezekiel Masiko orikuruga omu Kampala kandi omwe ahari bakuru b'omuzaano ogu omu Uganda yoona abaire owakashatu n'obubonero butaano kandi omu bakazi, Daphne Muno owa Masita asingire n'obubonero buna akuratiirwe Faith Nyakato otungire obubonero bushatu reero Braziana Bwengye abaire owakashatu n'obubonero bushatu. Egi tournament neija kutuyamba kworeka abantu ba Mbarara nangwa n'aba Burengyerwa-izooba yoona ngu chess neezaanwa kandi neebaasa kuzaanwa omuntu omugurusi ahakuba twinemu abagurusi ab'emyaka nshanju, omuto munonga aine emyaka mushanju, mbwenu yo chess neezaanwa buri omwe. Omuzanyo guno ogwa chess ekisooka gunyuma, ekyokubiri gudevelopinga obwongo, gukuza obwongo. Nga wobeera ku board oba olowooza, tolowooza kitono, tolowooza kinene ori aho ate tekiriiko nti ono amanyi ono tamanyi. Empaka ezi zitebeekanisiibwe aba Mbarara City Chess Club zeetabirwemu n'abaana bato kwenda kubagunjura bukiri kare kandi Josiah Taro owa Kitovu asingire n'obubonero buna akuratiirwe Keith Kakuru otungire bushatu reero Lamine Obwengye abaire owakashatu n'obubonero bushatu nawe. Abasingire bahairwe emidaara hamwe n'ebiconco bya sente kandi abatebeekanisa nibagira ngu empaka ezi niziija kugumizamu nizibaho buri kwezi okwenda kutunguura omuzaano ogu omu kyanga eki. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.